Croeso i'r cynta o ddau gyflwyniad yng nghynhadledd Cymdeithas Alawon Gwerin Cymru eleni. Pan ofynnwyd i fi gyflwyno rai o'n hoff ganeuon gwerin ni yn y sesiwn 'ma, o'n i'n gwybod bydde gyda fi broblem. Achos mae gen i lawer iawn o hoff ganeuon gwerin, fel chithe mae'n siŵr. Ac y mae'r rhai sy'n y deg ucha yn amrywio o ddydd i ddydd, yn ôl yn hwyliau. Felly mi benderfynes i mai'r peth calla i'w wneud oedd dewis thema er mwyn trio tocio ar nifer y caneuon. Nawr yn hoff thema i o ran canu gwerin yw serch. A doedd hwnna ddim rhyw lawer iawn o help a dweud y gwir, achos wrth gwrs mae gyda ni lu o ganeuon serch hyfryd yn yn traddodiad ni. Ond wedyn mi ges i ysbrydoliaeth gan deitl y gyfrol hon. Felly, thema 'nghyflwyniad i heddi yw Serch a'i Helyntion, gyda phwyslais ar yr helyntion. Fe gyhoeddwyd y gân gyntaf dwi am ei chanu hi yng nghyfrol Maria Jane Williams Ancient National Airs of Gwent and Morgannwg, gyda'r sylw ei bod hi'n gân boblogedd dros ben. Wel, mae'n siŵr y gallwn ni ddweud bod merch y melinydd yn dal i fod yr un mor boblogedd heddi ag y buodd hi eriôd, a hynny drwy Gymru gyfan erbyn hyn. Os yw f'annwyl gariad yn caru dwy neu dair, ac yn eu cadw'n foddlon bob marchnad a phob ffair, Wel, peiried yntau feddwl fod hynny'n boen i mi. Rwyf fi mor hydd ag yntau i garu dau neu dri. Phriodai ddim eleni, chwedleuai ddim â neb. Twyllodrus iawn yw'r meibion na fedrant ddweud yn deg. Po dega bo nhw'n gwedyd, wel gwaetha'i gyd a ddaw. Llawenydd pob merch ifanc yw dewis ar ei llaw. Os oes rhyw dair neu bedair yn hoff ohono ef, mae gennyf finna bedwar ar bymtheg yn y dref. Ond nhw sy'n gweud fel yma, a nhw sy'n gweud fel hyn. Dwy fi ond gwenu arnynt a dal fy serch yn dynn. Fe ddwed fy mod yn euog oherwydd gwrid fy moch. Os gwrida ef yn welw, mi wrida inna'n goch, a gwedaf yn ei wyneb A gwyneb dewr pob dyn. Llawenydd merch melinydd yw caru dim ond un. A 'na chi, oedd merch y melinydd yn gwybod yn iawn i bwy oedd ei chalon hi'n perthyn, yn doedd? Ar waetha'r holl broblemau. A mae'n siŵr bod modd dweud yr un peth yn y pen draw am y ferch yn y gân nesa 'ma hefyd. O gasgliad J Lloyd Williams y daw pennill cynta'r gân hon, ac fe gofnodwyd y pennill hwnnw yn ardal Dolgellau, a'i gyhoeddi yn ddiweddarach yn Canu Gwerin. Nawr, o'n i yn gweld pennill ychydig bach yn fyr a gwir y gwir 'tho chi. Felly, wi wedi benthyg dau bennill o gasgliad TH Parry Williams o hen benillion. Dau bennill sydd yn dilyn yr un math o drywydd. Rwyf yn caru dair un enw, Siôn o'r ifanc, Siôn o'r gweddw. A chaf i nad yw yn gyfreth i'm briodi dau ar unwaith, i'm briodi dau ar unwaith. Rwyf yn caru dair un enw, un yn lân a'r llall yn salw. Gan y salw y mae'r arian, Gan y glan y mae y gusan, gan y glan y mae y gusan. Rwyf yn caru dair un enw, un yn lân a'r llall yn salw. Gan y salw y mae'r moddion, Bachgen glân a gaiff fy nghalon, bachgen glân a gaiff fy nghalon. Ie, gobeithio mae dilyn i chalon nath hi yn y pen draw, yn y fe. Pan glywes i Phyllis Kinney yn canu Danfoned i mi afal ar un o gyrsiau llofft stabal y Gymdeithas Alawon Gwerin, nôl yn wythdege'r ganrif ddwetha, gredech chi, yn dyw hwnna'n swno'n bell yn ôl. Wel, mi ffoles i ar y gân yn syth. Mae'r geiriau'n dod o lawysgrif Richard Morris o gerddi, a'r alaw eto o gasgliad J Lloyd Williams, alaw o dras Gwyddelig. Danfoned i mi afal heb ynddo'r un dyn codydd. Danfoned i mi gapwl heb na fflin nag esgyrn. Danfoned i mi fodrwy heb na thro na chwmpas. Danfoned i mi fabi heb na dug na ganras. Pa sut y caed yr afal heb ynddo'r un ddyn codyn? Pa sut y caed y capwl heb na fflin nag esgyrn? Pa sut y caed y fodrwy heb na thro na chwmpas? Pa sut y caed y babi heb na dug na ganras? Pan oedd yr afal yn ei flode, doedd ynddo'r un ddyn codydd. Pan oedd yr iâr yn iste, Doedd na fflin nag esgyrn. Pan oedd y fodrwy'n toddi, doedd na thro na chwmpas. Pan oedden ninnau'n caru, doedd na dig na ganradd. Gan Doctor Daniel Hughes y ces i'r gân nesa, a hynny ar ôl i glywed e'n ei chanu hi yn un o gynadleddau'r Gymdeithas Alawon Gwerin. Cân yn nhraddodiad y caneuon llata yw hi, sef bod rhywun yn gyrru negesydd serch, aderyn fel arfer, at eu cariad er mwyn cael pledio eu hachos nhw fel petai. Ac wrth gwrs, mae'n ddigon hawdd meddwl am ganeuon eraill yn yr un dosbarth. Y deryn pur a'r adain las, bydd i mi'n was di brydar, o brysur brysia at y ferch lle rhois i'm serch yn gynnar. Neu, y deryn du a'i blifyn sidan, a'i big aur, a'i dafod arian, a'i du drosto i gyd-wely. Wel, nid i gyd-wely mae'r deryn bach nesa'n mynd, ond yn hytrach i Sir Fôn. Y deryn du sy frin y goeden Yn trin i blu a thrwsio'i aden, A eidi drosta i Fôn yfory, I ddwyn fy nghofion at un wy'n garu, A eidi'n genad i mi. Ac os nad wyt ti yn 'i nabod, Dywedaf i ti y modd i'w canfod, Dos tua'r maes lle mae'r gwenith gwenna, A chais yr un sydd yn medi lwyra, A'i di'n genad i mi. Fe aeth oddi yma er cyn gŵyl Ifan, Dywedodd deuai yn ôl yn fuan, ond ni ches unwaith un gair oddi wrtho i adrodd i mi y byd sydd arno, a'i dyn genad i mi. Fe aeth yr haf yn bryd cynhaea, Cyn hir yn wir mi ddaw y neua, Os na ddaw 'nghariad i nôl yn union, Ar fyr mi drengaf o doriad calon. A ei ti'n genad i mi? Gan Doctor Rhiannon Ifans ces i'r gân Valentine yr Hen Ferch. Nawr, dyw'r teitl ddim yn swno'n addawol iawn, ydy e? Achos wrth gwrs, i ni'n tueddu i meddwl am hen ferch fel term digon dilornus, rhywun sy'n destun tosturi. Wel, allwch chi gadw'ch cyd-ymdeimlad yn yr achos 'ma, achos hen ferch o ddewis yw hon, nid o raid, a hynny achos 'i bod hi'n prisio'i hannibyniaeth a rhyddid i bywyd sengl hi, uwchlaw unrhyw statws priodasol. Yn rhyfedd iawn, dyn gyfansoddodd y geiriau, sef Alaw Ddu, William Thomas Rees. Mae hi'n rhoi llu o resymau pam ei bod hi am aros yn sengl. Detholiad o'r penillion sydd gyda fi fan hyn, ac mi fydda i'n eu canu nhw ar alaw sy'n gysylltiedig ag un arall o'n caneuon serch adnabyddus ni, sef Mae Robin yn Swil. Priodi, priodi mae'r merched o hyd, Os na chan briodi, ni thâl hi ddim byd. Ond gwell gen i finnau na hynny, rwy'n siŵr, Fyw ar gardota fy mara a dŵr. Mi fyddaf hen ferch, mi fyddaf hen ferch, Mor hyfryd yw bywyd a'r rhyddid hen ferch. Mi welais rai bechgyn lle difyr i sgwrs, a chwyddent fy nghalon i weithie wrth gwrs, a gwelais rai eraill hardd heinyf ar droed, Ond un dyn a briodwn ni welais i 'rioed. Mi fyddaf hen ferch, mi fyddaf hen ferch, Mor hyfryd yw bywyd a rhyddid hen ferch. Daw Siôn y gŵr adref gan weiddi ar frys, Siân, ble ma fy hosan? Siân, ble ma fy nghrys? A druan a Siani rhwng cannwyll a nos, Mewn penbleth yn ceisio rhoi clwt ar ei glos. Mi fyddaf hen ferch, mi fyddaf hen ferch, Mor hyfryd yw bywyd a rhyddid hen ferch. Edrycha o'i gwmpas gan sythu mor larj A phe bai o wedi drochi mewn startsh. A gwnewch iddo ginio, ni thâl hi ddim byd. Mae gormod neu fychan o rywbeth o hyd. Mi fyddaf hen ferch, mi fyddaf hen ferch, Mor hyfryd yw bywyd a rhyddid hen ferch. Ond peidiwch â meddwl na chefais i chwaith gynigion rhagorol, do, do, lawer gwaith. Ond tra byddo bywyd i mi a fy nghath, Gwrthodaf bob cynnig a feto 'run fath. Mi fyddaf hen ferch, Mi fyddaf hen ferch, mor hyfryd yw bywyd ar rhyddid hen ferch. Pennill sydd i'r fersiwn o Tros y Môr a gofnodwyd gan Soli Thomas yn ardal Aberteifi ac a gyhoeddwyd yn ddiweddarach yn Canu Gwerin. Unwaith eto, wi wedi benthyg dau bennill o gasgliad TH Parry Williams. Dros y môr y mae fy nghalon, Dros y môr y mae f'achneidion, Dros y môr y mae f'anwylyd, Sy'n fy meddwl i, sy'n fy meddwl i bob munud. Hardd yw gwên yr haul yn codi gyda chofled o oleuni. Hardd y nos yw gwenau'r lleuad. Harddach ydyw grudd Harddach ydyw grudd fy nghariad. Mae dwy galon yn fy mynwes, un yn oer a'r llall yn gynnes. Un yn gynnes am i garu, a'r llall yn oer rhag ofn, a'r llall yn oer rhag ofn ei golli. Wel, fe orffenna i gyda chân o'r un gyfrol ag y dechreuais i â hi, sef Ancient National Airs of Gwent and Morgannwg. Pennill a gyhoeddwyd yn y gyfrol honno o'r gân Pan oeddwn ar ddydd yn cyd-rodio, neu Pan own i ar ddwyrnod yn rhodio. Ond yn ffodus iawn, mae Doctor Daniel Hughes wedi cynnwys y gân gyfan fel ag y cofnodwyd hi'n wreiddiol yn ei nodiadau yn y ffacsimile sydd ar gael o'r gyfrol. Mae'n gân hyfryd, ag i fi, dwn i ddim pam na chyhoeddwyd y penillion i gyd, achos i fi, un a anwyd ac a fagwyd ym Morgannwg, ma' 'na rywbeth yn hyfryd yn y cyffyrddiadau tafodieithol sydd ynddi hi. Wel, cân gynghorol yw hon. Be newch chi, gwedwch, os yw'ch cariad chi'n ddrwg i hwyliau? Wel, yn ôl y gân hon, Bydd ditha saith mwynach bryd hynny. Pam? Achos tiriondeb sy'n dofi drwg naws. Ac mae'n siŵr y tale i ni gyd gofio'r cyngor bach 'na o bryd i'w gilydd. Pan own ar ddiwrnod yn rhodio gyda'r bachgen bach pert dan y byd, a welais i gynt yn daplaswr, lle cwrdd sa'r holl ieuenctid ynghyd. Rhyfeddas yn greulon ei wylad, y bachgen mor isel ei wedd, yn curio o gariad merch ifanc, yn barod i fyned i'r bedd. O cwnt i dy galon y bachgen, a dod ti dy hunan yn iawn. Pan eloch chi garu tro nesa, myn glywed i meddwl yn llawn, a dod i dy dafod ar gerdded, a gochel di gadw fy nfyd. Trueni gweld un mab yn poeni o serch ar un ferch yn y byd. Os bydd hi yn llidiog i natur, neu'n arferu dywedyd yn draws, Bydd ditha saith mwynach bryd hynny, Tiriondeb sy'n dofi drwg naws. Fe welson ni stormydd o'r garw a creulondeb o dywydd syrew. Ond mwynder a thegwch o'r gogledd sy'n actus o ddadod yr hew. Wel, diolch o galon i chi am droi mewn i wrando arna i heddi. Gan obeithio y cawn ni gwrdd yn y byd go iawn yn hytrach nag yn y rhithfyd yng nghynhadledd y flwyddyn nesa.